Asu tata populasaun na'in-rua husi postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, na'in ida lakon vida, ho na'in ida seluk baixa hela iha sala pediatria Pico HNCV, deskonfia kazu raiva ka rabies. Diretór Klíniku Hospital Nasionál Guido Valadares, Arcanjo de Jesus Sequeira Nunes informa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bidau, sesta-feira, loron 13 fulan Juñu tinan ne'e. Suspeitu ba kazu rabies na'in-rua ne'ebé transferénsia husi Hospital Referál Maliana ne'e, joven mane ida ho idade 18 ne'e mate, enkuantu labarik feto ho idade 7 daudaun ne'e baixa iha HNCV, no ho kondisaun krítiku, asu tata nia iha fulan 2 ba kotuk. Primeiru joven ida ho 18 anos. Joven 18 anos, mai horikalan ho sintomas klínikus suspeitu de kazu rabies. Tanba ninia manifestasaun klínika ne'e kejang-kejang, hidrofobia, signifika ita fó bee karik nia la hemu, la di'ak, nia metin hela. I horikalan nia lakon vida. Nia mate duni, pasiente ida mane 18 ba 19 anos. Horikalan pasiente mate duni iha sala emerjénsia HNGV nian. Segundu, pasiente feto ida pediatrik, idade 7 anos. Agora daudaun baixa hela iha Pico. Ne'ebé mak ho manifestasaun klínika ne'ebé hanesan de'it. Katak pasiente rua ne'e, ida mane ne'e, asu tata 3 meses atrás, 3 bulan yang lalu. Ida feto ne'e asu tata 2 bulan yang lalu. Nafatin hanesan de'it, iha Maliana hotu. Pasiente rua ne'e mai husi Maliana, asu tata yang ida 3 meses atrás, ida 2 meses atrás. Ho manifestasaun klínika ne'ebé hanesan. Katak estika an, isin manas, ho hemu bee karik metin hela. Agora sira dalan iis ne'e metin hela. Na'in-rua ne'e ho situasaun, kondisaun krítiku. Ida primeiru mate horikalan iha emerjénsia, ida kedua bebé pediátriku 7 anos, ho kondisaun ne'ebé grave. Portantu, profisionál saúde foti ona diagnóstiku ba pasiente na'in-rua ne'e atu hetan konfirmasaun ikus, tanba antes ne'e asu tata sira na'in-rua nanis ona. Istória anteriór i ezaminasaun fízika. Rua ne'e kompativel ona, katak hatete katak suspeita, suspeita katak ne'e rua ne'e nia kondisaun klíniku halai liu ba rabies. Bazeia ba anamneza, antesedentes anteriór i bazeia ba ezaminasaun klínika. Suspeita memang katak nia ne'e rabies. Agora, buat hotu iha medisina ne'e presiza sempre konfirmasaun. Ne'e mak teste ida halo hotu ona. Maibé teste ne'e rasik, laboratóriu ne'e rasik presiza 24 horas para publika nia rezultadu. Ezaminasaun PCR. De todas formas, komu ida-ne'e asuntu nasionál, tanba asuntu, tanba ne'e nu'udar surtu ona, ita konsidera surtu ona. Ida-ne'e la'ós kazu foun, tanba iha fulan hira liubá mós, iha Suai mós iha ona, semana hira liubá ne'e, iha Ermera mós iha ona. Entaun ita presiza disemina informasaun ba públiku hotu-hotu, katak kuidadu, rabies agora iha daudaun Timor ona. I atu ko'alia klaru, frankamente, katak rabies nia taxa mortalidade a nivel mundiál, 100%, 100% taxa de mortalidade. Atu iha Timor, atu iha Indonézia, atu iha Singapura, ka iha. Nia taxa de mortalidade ne'e atu 100%. Ne'e mak, ne'e isu ne'ebé maka grave. Nune'e nia parte husu ba populasaun hotu, bainhira asu tata iha sira-nia fatin, tenke bá sentru saúde no ospitál sira ho lalais, hodi simu vasinasaun no ai-moruk, tanba kazu rabies ne'e ameasa ba ema nia vida. Joven mane ida ne'ebé mak mate ne'e ho naran kompletu Ricardo Valentino Ricci Torrejão Lopes, mai husi postu Maliana, munisípiu Bobonaro, ho idade 18, moris iha loron 6 fulan Jullu tinan 2006. Enkuantu labarik feto oan ho idade 7, ne'ebé daudaun ne'e baixa iha sala pediatria Pico HNGV ne'e, ho naran kompletu Emília Vicente Bosco, nia mós husi postu Maliana hotu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.